Bentar. Oke guys, kali ini aku mau buka unboxing ini. Kartu-kartunya. Yang pertama yang hadiah gratis dulu guys. Seperti biasa. Wah, Tar. Kak, yang bukain kak. Susah kak. Cepat. Oke ya, kita buka. Nih, kartu Pokemon. Udah. Ini apa guys? Nih, lihat. Aku lihat 1, 2, 3. Masuk. Ya, sudah, ada apa-apa. Yang pertama guys. Oke ya. Yang kedua nih. Oke, kita lihat satu-satu. 1, 2, 3. Apa ini? Halo. Lumayan. Yang kedua. 1, 2, 3. Aduh. 40 overnya. Kartu Indomaret gue mana? Oke. Oke guys ya. Tuh, 2, 3. Punten mamang. Tuh, 2, 3. Aduh, 2, 3. Habis. Cuman kayak gini. Andai, lagi ini cepet. Main hoki guys ya. Nah ini simpen ini oke ya guys ya. Cuman kayak gini ya guys ya, dapatan aku ya bersyukur lah ya, bisa buka unboxingnya. Ya guys ya, aku masukin dalam kotak aku. Oke. Bentar. Oke guys ya, karena nggak bisa, gue simpen aja. Udah, thank you ya guys ya video. Sampai sini aja, cukup sampai sini dan sampai jumpa di next video. Bye.